Nema problema, prijatno. Naselje Brajićevac nalazi se sjeverozapadno od Čajnića. Asfalt je doveden na nadmorskoj visini od 950 do 1000 metara. Kuće su zduž razbijene jedna do druge. Evo, snijeg je pao, pa danas je 6.4. Snijeg je se već zadržao 4. dan danas. Dole pravo se silazi na stadion. Stadion je ovdje lijevo, odmah, u stvari pravo ulaz kapija lijevo, u daljini hram Uspenja Presvete Bogorodice. Kuće su lijevo i desno nalaze. Ja sam sada na 950 metara nadmorske visine. Polako. Se kreće prema kraju. Evo da vidimo, možete vidjeti Orient hotel koji je sada zgrada šumarstva. Pravo Orlovića zaseo kamena, iza stijena Brezovice, a u daljini Stakorina, u stvari Staronići, a iza nje je Stakorina, Golo brdo i Stakorina. Evo, od stadion Stakorine koje je dobilo ime po planini našoj Stakorini. Ispred Cicelj u snijegu, preko 1300 metara nadmorske visine, tu se penje, makar jednom 2 put godišnje, na plato na kome postoji još Austrougarska kota. Vidite gore u stranama kuća, gore najduže kuće su na preko 1000 metara nadmorske visine. Evo, stadion se vidi ispred. Pravo selo Kamenjen, a u daljini selo Borajno sa svojim zaseocima. Ispred mene pilana. A pravo ispod stijena rijeka Janjina, desno kroz grad rijeka Vrelo.